Melulu lagi. Kondangan lagi, kondangan lagi. Mana undangan banyak banget. Besok kondangan lagi ke rumah Wa Aji. Warga berduit kayak pusing kepala gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Saya. Iya, saya sapa. Saya, Bang. Saya. Iya, saya sapa. Lu nyari siapa sih? RT apa RW? RT berapa sih? Lah, bukan, Bang. Saya ini. Iya, saya siapa? Lu mau minta sumbangan, Tong? Lah, orang mau ngundang siapa minta sumbangan? Lah, saya mau ngundang, Bang. Lah, atuh lu saya baik. Sini masuk kalau ngundang mah. Duduk, duduk, duduk. Ini, Bang, saya mau ngundang abang saya besok nyunatin. Yang bontot ya? Lah, bukan, yang terakhir. Lah, emang kalau terakhir bukan bontot? Iya. Bentar, bentar. Kapan ini? Besok, udah dikit lagi, ada 4 hari lagi mah itu. Ya, ya dah, nanti gua dateng kali. Insya Allah ya. Berarti kalau kondangan ke abang lu mah, gua kudu pakai baju kebesaran ini. Lah, murun kan dia mah tamunya orang anu mulu, Bang. Iya, namanya kehormatan. Iya. Iya, iya dah. Ngomong-ngomong, di kampungan lu musim apa sekarang, Tong? Musim apa? Kagak ada buahan. Nggak ada ge musim gudik kali, Bang. Banyak, banyak. Ih, gudik ada buahnya. Kayak dipukul kali sama orang. Banyak musim pakai gudik musim. Udah kasih pulang ah. Iya dah. Sekarang jadi ngapain lu? Aduh, dapat lagi be undangan. Yang kemarin ge belum kelar. Pusing gua. Wow. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Gua. Gua siapa? Gua Bayu. Bayu. Ayo masuk yuk. Lah, lu lah kondangan. Kondangan ke siapa sih? Lah, ono gode, abangnya Dawai. Kan dinyunatin karang. Oh, untuk menjadi lupa gua. Ah, ngomong orang huruf ge lu. Ya udah, gua dandan dulu ya. Bang. Gua pakai baju kebesaran. Udah sana, jangan lama-lama ya. Ya. Buset. Pakai baju apa kau bocah? Lah, ini baju kebesaran gua. Ya kan? Buset. Orang hidup kan lu ya? Itu bukan baju kebesaran, tapi baju kegedean. PA. Kalau nggak gini deh, Bang, ambil udah lagi, saya cuma ngomong, saya cuma kedengeran suara doang. Saya, Bang, saya gitu. Saya, Bang, saya. Gitu ngomong ya. Iya, waktu itu dulu. Tapi sambil kayak ngeliat doang, dah. Gitu ya ngomongnya. Iya, saya siapa? Lu nyari siapa sih? RT apa RW? RT berapa sih? Oke. Seng. Lah, orang mengundang kan minta sumbangan. Lah, saya mengundang, Bang. Lah, aku lu sayang-sayang baik. Sini masuk kalau ngundang mah. Dari situ ngomong ya? Hah? Dari situ ngomong kan? Ngomongnya pas duduk saya, Bang. Sini. Sini nggak sambil jalan doang, abang ngikutin saya jalan. Action. Ya gue kelihatan ya. Ya, ulang, ulang.